Традициак иаҩызахаз жәларбжьаратәи афестиваль Амшын аԥшаҳәаҿтәи анаиааира аатит асааҭ 12 рзы. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, аусмҩаԥгатә хықәкқәас иамоуп ашәҟәы аӡыргара, ашәҟәыԥхьара аларҵәара, аҿар рдыррақәа реизырҳара. Иахьа еиҿаҳкаауа жәларбжьаратәи аабатәи арт-фестиваль Амшын аԥшаҳәаҿы анаиааира зызку ашәҟәоуп. Ашәҟәы аныҳәа, ашәҟәы аԥхьара, ауаа рыдгалара, ахәыҷы инаркны, ашкол ахь имцаз инаиркны, анаука аҟынӡа, знапы алаку иҟынӡа, ган рацәала ашәҟәқәа иахьа иӡырганы иҳамоуп, иқәгылоуп вариантла буккроссинг, иаарҭаху ргоит хәыда-ԥсада. Аҿартә арт-фестиваль аҟны еиҿкаауп еиуеиԥшым аматематикатә усуратә ҭыԥқәа, алитературеи, абиблиотекақәеи, амузеи рҭыԥ, лаԥшылатәи аҟазареи, амилаҭтә напҟазареи, аспорт еицлабрақәа рҭыԥ. Иара убас еиҿкаауп ахәыҷқәа рзы амилаҭқәа рхеилакқәа, агәыҳалалратә уҳәа акәакьқәа. Амодеи, акәашареи, амузыкеи рҭыԥ асценаҿ иалхын. Араҟа иқәгылон Аԥсны араионқәеи Урыстәыла атәыла аҿацәқәеи рҟнытә еиуеиԥшым ансамбльқәа. Маиҟәаԥынтәи иааз акәашаратә гәыԥ араҟа иқәгылеит. Амузеи аҭыԥ ҳалацәажәозар, урҭ есышықәса ари афестиваль рхы аладырхәоит. Сынтәа дара рцәыргақәҵа егьырҭ ашықәсқәа иаарылукаартә иҟоуп. Ахәаԥшыҩцәа ирыдгалан Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иныҟәигоз акәадыр. Хаҭала абри акәадыр ижәбо иахьа иацәырызгаз, уи аибашьра ашьҭахь Владислав Арӡынба, первый ҳапрезидент иҳаиҭаз акны иҟоуп ҳамҭас. Аԥсуаа жәытә нахысгьы усгьы ҳадыруеит аҽы аҟазацәа шыҟаз, иара убас ааӡара, аҽааӡара даараӡа акыр зҵазкуаны ишыҟазгьы ҳалацәажәар алшоит, аха иахьатәи аҭагылазаашьа абри аԥсуа аҽқәа ҳәа иҟазгьы усҟак уажәшьҭа иуԥымло уҿынӡа егьи иҟоуп, аиаша азыҳәан. Убри аҟнынтә убарҭ иҵегь аӡыргара азыҳәан, убарҭ абри абас ацәыргақәҵақәа цәырҳгоит. Иазгәаҭатәуп, Тҟәарчал Евстафиа Аԥсилтәи ихьӡала уахәама аргылараз арт-фестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны акультура гәыҳалалратә фонд ишеиҿнакааз ацәашьқәеи аԥшьасахьақәеи, иара убас аиаша адинхаҵара асимволқәеи ахьырҭиуаз аҭыԥ. Урҭ ирыҭнаҵуа аԥара уахәама аргыларахь ишьҭхоит. Ҳара есышықәса ҳхала ҳархәуеит арт-фестиваль. Сынтәагьы аԥхьара анҳарҭа, ҳаигәырӷьан иҳадаҳкылеит ари аԥхьара. Амагнит милосердия захьӡу азхәо иахылҿиаауа аԥарақәа зегьы Анастасиа Мухорина лчымазара ахәшәтәрахь ицоит. Иара убас ауахәама иаҵанакуа азхәо зегьы ицоит Тҟәарчалтәи ауахәама идыргыло Евстафиа Аԥсилтә ихьӡ зху аргыларахьы. Иара убас ҳалаԥш иҵашәеит афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысуаз ашәҟәы еиҭныԥсахлара, уанаԥхьалак даҽаӡәы иҭ захьӡу. Еиҿкааны иҳамоуп абуккроссинг, ашәҟәқәа хәыда-ԥсада, аԥхьаҩцәа иааиуа, изҭаху, ииҭаху алхны игоит, данаԥхьалак, изҭаху даҽаӡәы иҭаны, абас еикәшартә еиԥш аҭагылазаашьа рымоуп иахьа абра еиҿкаау. Иааиуеит, иааиуагьы рацәоуп, иргәаԥхоит, иргоит ашәҟәқәа. Афестиваль аҿ зегьы иаарылукаартә аус рыдулан ицәыргаз аҭыхымҭақәа. Уажәы ҳара ҳаҭааит аҟазаратә кәакь. Араҟа еиуеиԥшым афотографцәеи асахьаҭыхыҩцәеи ицәырыргеит дара русумҭақәа. Урҭ апандемиа ачымазара иахҟьаны иахьатәи афестиваль иалахәхаразы аҭагылазаашьа рмоуит. Афестиваль Амшын аԥшаҳәаҿтәи анаиааира аҭааҩцәа ицәырго атематикатә усуратә ҭыԥқәа зегьы аинтерес рзаҵан, хаҭа-хаҭала акәакьқәа зегьы ирылсны агәыҳалалратә акциа рыхәҭа аларгалеит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.